ferez-vous la grâce, mon Jean, de bien vouloir me reconnaître? Puis-je au moins espérer que vous daigniez tourner le visage de ce côté? Oui. Oui, je vois bien que vous ne m'y attendiez pas. Et vous êtes surpris à la vérité, mais tout autrement que je ne l'espérais. J'admire ma simplicité et la faiblesse de mon cœur à douter d'une trahison que tant d'apparences me confirmaient. J'ai été assez bonne, je le confesse, ou plutôt assez sotte pour me vouloir tromper moi-même et travailler à démentir mes yeux et mon jugement. J'ai trouvé des raisons pour excuser à ma tendresse le relâchement d'amitié qu'elle voyait en vous. Je me suis forgé exprès, sans sujet légitime, d'un départ si précipité, pour vous excuser du crime dont ma raison vous accusait. Mes justes soupçons chaque jour avaient beau me parler, j'en rejetais la voix qui vous rendait criminel à mes yeux, et j'écoutais avec plaisir 1000 chimères ridicules qui vous peignaient innocent à mon cœur. Mais cet abord ne me permet plus de douter. Et ce coup d'œil qui m'a reçu m'apprend bien plus de choses que je ne voudrais en savoir. Je serais bien aise pourtant d'ouïr de votre bouche les raisons de votre départ. Parlez, don Juan, je vous prie, et voyons de quel air vous saurez vous justifier. Eh bien, Sganarelle, parlez, puisqu'on le veut ainsi. Et n'importe de quelle bouche j'entende ces raisons. Eh bien, approchez, puisqu'on le veut ainsi, et me dites un peu les causes d'un départ si prompt. Si. Vous plaît-il, mon Jean, nous éclaircir ces beaux mystères? Ah, comme vous savez mal vous défendre pour un homme de cour qui doit être accoutumé à ces sortes de choses. J'ai pitié de vous voir. La confusion que vous avez. Que ne vous armez-vous le front d'une noble effronterie? Que me jurez-vous que vous êtes toujours dans les mêmes sentiments pour moi et que vous m'aimez toujours d'une ardeur sans égale et que rien n'est capable de vous détacher de moi que la mort? Que me dites-vous que des affaires de la dernière conséquence vous ont obligé à partir sans m'en donner avis et qu'il faut que vous demeuriez quelque temps et que je n'ai qu'à m'en retourner d'où je viens, assuré que vous suivrez mes pas dès qu'il vous sera possible, qu'il est certain que vous brûlez de me rejoindre et que séparé de moi, vous souffrez ce que souffre un corps séparé de son âme. Voilà comme il faut vous défendre. Et non point être interdit comme vous êtes. Ah, scélérat, c'est maintenant que je te connais tout à fait. Et pour mon malheur, je te connais lorsqu'il n'en est plus temps.
qu'une telle connaissance ne plus me servir qu'à me désespérer. Mais sache que ton crime ne demeurera pas impuni, et que ce même ciel dont tu te joues saura me venger de ta perfidie. Ah, il suffit. Je ne veux pas en ouïr davantage, et je m'accuse même d'en avoir trop entendu. C'est une lâcheté que de se faire expliquer par trop sa honte. Sur de tels sujets, un noble cœur, au premier mot, doit prendre son parti. On n'attend pas ici que j'éclate en reproches et en injures. Je n'ai point un courroux à exhaler en paroles vaines. Toute sa chaleur se réserve pour sa vengeance. Je te le dis encore, le ciel te punira, perfide, de l'outrage que tu me fais. Et si le ciel n'a rien que tu puisses appréhender, appréhende au moins la colère d'une femme offensée